Dobra, dzisiaj pokażę jak pobrać mapę do Minecraft. Wchodzimy sobie tak na MCPD, wpisujecie, będziecie mieli link w opisie. Ja sobie pobiorę PvP jakoś. No taką sobie pobiorę mapę Hide and Seek. No i klikacie download, szukacie sobie download. I sobie klikacie najnowszą wersję. Jak chcecie, możecie sobie wcześniejszą. Nie jestem robotem. No i to wybierę. I później sobie czekam, aż się wybierze. I sobie później w to wchodzimy.